kok cinta diputuhkan. Iyo rumi kok hilang pagantungan. Dulu denai manangi juga ketika udah tinggalkan. Sampai kalian si ayah mato sinan mangko sabah mendatang. Memang sakit kok cinta diputuhkan. Iyo rumi kok hilang pagantungan. Dulu denai manangi juga ketika udah tinggalkan. Sampai kalian si ayah mato sinan mangko sabah mendatang.
ka tahu. Namun yo luko masih taraso semenjak hadir tindakan denai. Tiap harilah dan lalui taraso langang si badan diri. Satio tangan dan ayun, satio kaki dan langkah, tak jale arah